Hello, loite ho, tuni jong thusim tahtah khat nasei kit utin, Japan a ana soh insung khat na thil kidang tah khat ana soh thusim khat in sei diu ahin. Chule apatna patna achaina gei ihin ngai ding uvin, ihung kitem uvin ahi. Hiche thusim ahung kipatna hin, hiche hin nungah khat ahung kimun, ama hi alupna a imu in ahi. Hiche ama hitia a imut pet tah chun, jan khang kim pet tah chun, apon ahung kikai lhan ahi. Hiche apon ahung kikai lhah chu ama jong ahung khangin, hiche chun ama jong aga hung thoudoh in, aga toudoh in ahin ahile, anung lam asam a patna chun ama ahung kibol in, asam chu ahin tuin, hiche chun lupna senan ahin nungnei in ahi. Hiche chu ama jong akicha valin, ama jong aga vetouvin ahile, hiche a asam hitia hin man a, hiche a lupna senna lhahna ahin nei chu koi dang hilou, ama apa ana hi e. Hiche chu ama jong akicha behseh jenge. Hiche chun apa in ave in, hiche nungah nu chu ama chu ave in, aman asei e, kachanu jong lentah phatai e, ama jong vang ajinei thei aphatai, atin asei in ahi. Hiche tia thu ho asei a, hitia aum chu, hiche nungah nu chu akicha lheh jengin, imacha sei le helin thipbeh chan aum e. Hiche phat chun, hiche apa chun asam ho atham lele in, amai ho ajut lele e. Hiche chun hiche nungah nu chu ahaka lheh jengin, hinlah imacha asei thei pon ahi. Hiche chun apa in ama chu adalha tan ahi. Chuin ajing jingkah hi phat in, jingkah anu in me ahon in, hiche chun aning a chun hiche nungah nu ama min hile Mary ahin, ama chu atouvin aman agel e, jana kathilto hi kanu koma kasei dem ahile kasei lou dem, tin hiti chun lung agel in thipbeh chan atou e. Hiche chun anaonu Anna kiti ama jong chu kalbi a pat ahung kumlhan, chule anaopa, aneopen pa ama jong chu ahung uvin, amaho jong atou khom uve. Hiche jouvin apa jong ahung doh in, apa chu jana iti um ham ti imacha helou bangin jingkah ahungin, jingkah in kipah selin achate chu ahouvin, hiti chu kipah selin aumin, ahilouva le anui nui thei diu, ahilouva le hiti chun akidaipin kipah tah in aumin ahile, hiche Mary chun agel e, jana iti hiti a um a, tua hiti a hi um thei ham, tin ama chu alung ahangin ama chun apa umna chu adalha in ahi. Alangkhat na anun jong hiche bu le me ahon min phat chun ahin domin, table chunga chun hatah in ahin tanin ahile, hiche aum ho, amaho pa chang chu alung u adong e. Chule anu bu neh chu aveuvin ahile, anu chu kum khat bu ne lou tabang ahilouva le khatvei seh seh bu ne dan dan in ama jong chu alom lom in bu ane in ahilouva ahile, hiti chu thil kidang dang in hiti chun bu ane in ahile, hiche chu aneopen pa achapa chun aven ahile, achapa chu akicha e. Chule achapa in athil neh chu ahin leloh lhah in ahi. Hiche chun amaho hitia chu anu thil neh chu ave ve uvin le anu chu mingol dan dan in hiti chun bu ho ahilouva le me ho chu hiti chun aman alom lom in ala in, akam in ahengin mingol bang bangin hiti chun aumin ahi. Chule amaho insunga hi khatvei le apa hitia hi mingol banga um louva le khatvei le anu hitia hi mingol tabanga um ji. Hiche hi apatna hin achaina gei ina ngai dingin hung kitem uve. Hiche amaho hung kipatna hi ahile, amaho in khat na pat na in mun khat ahung kikhel nau, in ahin khel nau. Hiche a pat na hi amaho insunga hi thil kidang dang hitia khat chunga chuh lou kah le khat chunga um ahi. Amaho in ahin khel til vang chun pam lang dung ahilouva le fencing dung ho khu jingkah phat le hiche bang lim ho khu thilha lim tabang pouvin ana umin ahi. Hilai lim imu bang uva hi um ji. Chule jingkah seh le gancha khat khat ahilouva le a in mai uva hitia hi athisa ana um ji hi. Jan seh in apa jong chu hiti chun nungah nu Mary koma chun hiti chun ache jin, aga sueng jin, hiti chun aga um ji e. Chule ajingkah seh le anu jong hitia chu mingol banga bu ne banga aum ji e. Hichun jingkah khat jong aman achapa chun hiti chun aneh mo chu ne dingin aseiyin ahile, achapang pa chun apa aven ahile, apa in naneh nom lou le neh dan atin ahile, hiche chun anu in hiche apa chu ahin ven, ajipa chu alung ahangin lhengkong ho chu tolin abeng lhan. Chua chun asei e, kahon hon neuvin lang kapeh peh neuvin tin anu chu alung ahung hang e. Hitia anu lunghan hitia aum chu aveuvin ahile amaho jong adatmo lheh jeh uvin, chule aneopen pa pasal pa chu ama chu akicha behseh in ama chu akap in ahi. Chule Apa jong chun agel in, hitia hi iti, hitia hi um thei ham tin ama jong chu alung adong e. Alangkhat na Mary jong chu nikhat akisil in ahile, hiche akisilna koma chun aman jong mi khat umdan in agel e. Hiche chu aman jong aga che nai in, aina chu aman jong aga sutheng in le, langkhat na chun anaonu Anna chu ana um e hinla, ama chu akicha behseh jeng e hinla, Anna chun aunu chu adai ahi. Hiche chu amani jong akisil chai phat chun ahung doh lhon in anaonu chun asei e. Thu adong in, nang na imut na ipi ti ham, jan seh le kei ka room in hepa ahung jin, hiti tin thu asei jin, eihung suheng ji atin ahile, Mary chun agel in ahile, ama chung seh hilou hela anaonu chunga jong hitia thil aum chu agel in ahile, aman aseidoh lou vanga chu ama chu alungthim anommo lheh jeng e. Hitia akihou lhon chu apa in ajah jeh chun apa ahung lut in, ipi nasei lhon ham tin le amani athip be lhon e. Hinla apa chun ningkhat na pat in chemcha hinla amani ucha chu tha ding ahin gon ahile, hiche chun Mary in apa chu asondoh in ahi. Asondoh in anaonu chu ahin kai in, amani jong polanga jamdoh ding tin ahung pot lhon in ahile, amasang lhon a chun apa ana ding kit in ahi. Hiche chun apa in Mary sam chu abot in, aha lon doh in, hiche chun aman tolanga asep lhan ahi e. Hiche tolanga asep lhah chu Mary chu kalbi chunga chun akhe lhan, chule ama chu chomkhat athimil in ahi. Hiche chun, hiche kah a chun ama jong, anaonu jong chu apotdoh in, anaonu chu ol ol in kithol in ajamdoh gon ahi. Hichun apa jong room langkhat na, store room khat na achen, aman jong hiche store room achen a chun ama in jong khetbuh khat ahin ladoh e. Hiche khetbuh ahin ladoh a chu ama jong khetbuh ahin kiladoh jouvin pamlang ahung potdoh in ahile, hiche pamlanga chu Mary jong chu hiche athimilna a pat a chun ahung khang in, ama jong kalbi chunga pat a chun ahung in anaonu hol dingin ahung touvin ahi. Hiche ahung touvin ahile, hiche anung langa chun aman jong mi khat ading tobang in ahe e. Hiche a chun ama jong gangchel in aga kinunghei in ahile, anunga chun apa ana um e, apa chun khetbuh achoi in, hiche a chun ama chun achanu chu tha ding ati ahi. Ajep got laitah chun alangkhat na anaonu ahung peng jah jeng in ahile, hiche a chun apa akingai in anaonu lang chu aven le, anaonu chun apa chu alu chu thing khat in ajep in ahile, imacha ati pon ahi. Hiche phat chu apa alung ahang in anaonu joh chu a attack kit in, aman jong achanu aneonu chu a attack in, ama in jong khetbuh in akhen in ahile, hiche Anna chu akun in ahile, hiche a chun kotphung chu akhen khan, kotphung chu avang in ahi. Chule in noi langa pat na chun mi khat hung gin kit in, chule achate ni chu ahin kou ve. Hiche chu koi dang hilou, apa tahtah ahi e. Hiche phat chun in chunga um apa chun khetbuh chu tol in aleh lhan, room langa alut in ahi. Hiche a chun apa ahung kal touvin, hiche a chun achate ni koma chun asei e, laiya ipi nabol lhon ham, ipi nakichatpi lhon ham, khetbuh hi ipi dia laiya um ham, atin. Hiche a chun adong in le achate ni chun apa chu akihon ache, chule aman kotphung chu aven, kotphung ahom lai chu amu phat in, ipi nabol lhon a, laiya hi nakidel lhon ham, nakinah lhon ham, atin ahile, alangkhat na anao aneo pen pa chu ahung e. Hiche a chun a u teni chun asei e, potdoh in kile in tin, ahil lhon in, aphoh lhon in, asol lhon in ahile, hiche a chun ache deh deh pon ahi. Chule alangkhat na khetbuh chu anu in ahin kichoi kit in ahi. Hiche anu in ahin kichoi in, hiche ahung phei in, hiche a chun apa chu ahin attack in, apa chu asep gon ahinla, ajep gon ahinle, hiche a chun apa chun ating in le ating jou pon ahi, ajeh chu asunga chu thilha lut ahi jeh chun aman alona jeh ahepon ahi. Hiche a chun anu chu hailah ho, haihal lah ho dunga chun ahung lut in, hinla ama chu imacha ati pon, hiche a chun kotphung langa chun alut pai pai tan ahi. Chule langkhat na akalbi anoi langa pat na chun hiche a tia thil gin ho chu ajah jeh chun anu chu ahung lhai touvin, a inkote achate ni chu adong in le achate ni jong chun ama chu aki achah in, chule ajipa adong in le ajipa jong imacha thu asei poi. Hichun ajipa jong kicha sasa chun achen kotphung lang chu aga hong in le, hiche room sunga chun khetbuh seh seh chu amu e. Hiche phat chun aman jong thil dih theilou khat aum e ti ahet phat chun ajing in ama in jong anaopa phone abol in, anaopa chu ahile ama hi hoi in a father so ahi. Hichun anaopa jong chu ahung in insung thu thil umchan dan ho chu asei in le, a inkote jouse jong chun ato dan u le aum jouse u chu aseipeh uvin ahile, hiche a chun Father pa chu alung adong lheh jeng in, hichea chun aman asei, tujan mun khat na geh khom ute atin, hichea chun ama akihou uvin mun khat in jan in ageh tauvin ahi. Hiche jan a hitia ageh pet tah chun aneopen pa chu ama chu ajun asuh e, hichun ama chu koima suboi lou hel in ama chu jun than washroom langa achen ahile ama tobang bang khat chapang khat ahung e. Hichea chun ahung in ama chun chemcha jong ahin kichoi e. Hiche chemcha a chun ama in hiche Father pa chu sutlih ding atin ahin ahile, hiche tia asut pet tah chun adeh pang don aphah ding kon tah chun akiting tobang ahilou le akituh tang tobang in aum in aman jong ima alo thei tapon ahi. Hiche pet tah chun Father pa chu ahung khang in ahi. Hichea chun aman jong jingkah ahi phat in jan a thil umchan ho asei in, chule nangho jong jan a nomtah in nakichol uve. Chule ken hiche hi kachanga kajo lou ding ahin, kaloi kagol tamtah kahin ti ama hiche insunga thil um hi inodoh diu ahi tin asei e. Hichea chun ama jong ahung in Father ho, a senior ho kom in ahung in aman jong hiche thu ho chu asei in, chule amaho jong alungdong uve, hiche insunga chu ipi ti um a, hiche family chun ipi ato ham tin, amaho jong jan ahi phat in hiche in langa chun gari ahin kitol uvin ahung uvin ahile, hichea chun lampi a chun gari ainau chu thil a kisep bang ahilou le iti ham a kibol bang in aina chu ahung chim in amaho jong a gari tol mu thei lou hel a chun amaho jong kol in akitang lha uvin accident ato uvin ahi. Chule alangkhat na apa jong chun Father ho hung ding ahi ti jeh chun achanu chu ama in jong lupna chunga akhut ho akanpeh in hiti chun ahen tup chet in ahi. Hichea chun anaopa Father pa chu ahung lhung in hichea chun asei e, hiche kan kilhon khompi ho kaloi ho sese jong chu gari accident kato uvin hichea chun amaho jong athi tauve ati. Chule tua hi eihon bol thei thei ibol diu ahi. Hinlah hiche ho bol hi tijat um ta ahi. Phat masanga hung kaloi ho khat in aga bol in hinlah ajo lou jeh in, hiche thilha umna te a insung mi toh, a insung mite abon uvin amaho jong athi tha tauve. Ajeh chu kichat um ta ahi tin asei in ahile, hichea chun hiche a upa apa chun nungah nupa chun aseipeh e, hiche hi ipi hijongle eihon ibol thei thei a ibol lou uva le ibon uva ithi chai gam diu ahi tin ama jong adilsuh in ataotho e. Hitia asei phat chun Father pa in jong candle ho adeh in hiche candle twi ho chu Mary chunga chun avat khum sen ahi. Hiche chu Mary in athoh lel lheh jeng in ahi. Hichea chun Father pa in cross khat jong akoi in hichea chun a-oipoh chung ho ahilou le atahsa chung ho chu mol in ajep in ahi. Hiche chu ahahkha behseh in Mary in asei e, ipi dia hitia hi neibol ham tin asei in ahile koiman adonbut pouvin ahi. Hichea chun Father pan asei in ama hi hitia hi akitom ma ahile hithei lou ding ahi, akiang lang tuh in chat lou hel a ti. Hichea chun ama in jong achanu kiang chu atuh in, chule Father pa in jong mol ban neicha in hiti chun aladoh in achanu chu ajep ajep jeng e. Hinlah hichea hitia ajep chu hiche apa Mary pa chun aven ahile alung ase lheh jeng e. Chule alangkhat na hichea ahung nauva hichea accident toh ho police ho in amaho chu aga puidoh uvin, chule hichea Father ho lah a chun hiche anaopa jong chu aum e, hiche anaopa chu athi mil in ahi. Hichea amahon akaidoh doh nauva chun hichea chun gari jong ahung poh kit in, hichea chun aloi ho sese jong athi tan ahi. Chule alangkhat na in langa um Father pa dan a um chu koidang hilou, hiche thilhapa chu ahi in ahi. Chua chun, hitia thilhapa in Mary ajep jep chu aven ahile anu in avet jou lou jeh chun ajipa kom in asei a, Father ho in koima in hiti hi mi sa thilha ho anodoh lam kahe khapoi e, ngahsah tan, Father pa ahipoi e tin asei e. Hichea chun ajipa chu alung ahang in ajinu chu ahin nodoh in ahin sondoh e. Hiche hinlah hichea chun ajinu jong chu ache kit in aga tao tho kit in le ajipa chu alung ahang behseh in ama in jong ajinu chu ahin vo in alol in aman in aina tana in anei e. Hiche chu hichea thilhapa chun aven ahile thilhapa chu ame aseo jeng e. Chule khat langa amani jicha jong hiti chu akidel del lhon in ahile, hichea chun ajipa in ajinu chu aina tana in anei in ahi. Hichule alangkhat na aman jong Father pa aga ven le Father pa hitia anuisat uva amani kidel avetna hitia anui chu aven ahile ama jong alung ahang in ahi. Chule alangkhat na ajinu jong chu aha ta val jeh chun bangin athisan jong along e. Hichea chun ama jong alung ahang behseh jengin, hiche thilhapa chu kidelpi ding tin ahungin ahile thilhapa chun khatvei tolin ahin sol lhan chule tha ding aga gon ahi. Hiche tha ding agot laitah chun langkhat na father tahtah pa anaopa chu ahungin aman phui ahin samin, hichea chun hiche thilhapa chu Mary oi sungin alut in ahi. Hichea chun Mary oi sunga alut phat chun aman jong aina khat atungin, hiche aina apat na chun hiche thilhapa chu ama tahsa sungin ala lut in ahi. Hiche ama tahsa sunga ala lut jouva chun ama jong a upa koma chun hiche cross a hin neithat in, kei neithat le thilhapa jong thitha ding ahi atin. Hichea chun aman jong cross apen, hiche cross atuh lhonin, hichea chun anaopa chu aman jong athat tan ahi. Chule tunia thusim isei u hichena chun ahung kichai tan. Chule thusim hi na ngainom ahile aban phat jongle hiche sanga ngeingei hin sei diu hin, subscribe le share neina bolpeh dingin kahin temin ahi.